Oke men, gue cedot. Kali ini gue mau upgrade RAM. Nah, di sini gue punya 16 GB Kingston HyperX Fury. Nah, di sini RAM gue masih pakai 32 GB. Pertama kita buka dulu, terus cabut powernya, lalu kita bongkar. Nah, di sini untuk pemasangan RAM-nya hati-hati ya guys, jangan sampai salah atau kebalik. Ya bakal jadi ribet sih intinya sih kalau itu terjadi. Kita tutup, terus lalu kita pasang lagi, terus kita colok power lagi, terus kita masukin, udah selesai. Apalagi ya udah kita nyalain sekarang, lalu nyala dah komputernya. Nah setelah itu gue mau ngecek nih, di sini udah 64 GB. Nah berhasil. Mungkin itu aja, makasih guys.